Чӑвашстат апат-ҫимӗҫ хакӗн мониторингне хатӗрленӗ. Иртнӗ уйӑхпа танлаштарсан хӑш-пӗр тавар хакӗ самай чакнӑ. Вӗсен йышӗнче купӑста, хӑяр, помидор, сухан. Ҫӗрулмипе кишӗр хакӗсем 3%, панулми тата сӗтпе хӑйма 1% ӳснӗ. Ӗне, чӑх ашӗ, кӑлпасси, шӑнтнӑ пулӑ, услам ҫу, тӑпӑрчӑ, сахӑр, хура чей тата ҫӑнӑхран пӗҫернӗ продукци хакӗсем пӗр шайра тытӑнса тӑраҫҫӗ.